Жители села Гавр Бахчисарайского района на протяжении 2 лет своими силами строят мечеть. В 2023 году на этом пустом участке, выданном в 2010 году, они залили фундамент, а летом этого года подняли стены будущей мечети. Qurulışnı 20 avgustta başladıq. Balalar yahşı çalışalar. Mına tikledik birinci etajını. Endi bu seysmopoyas, köşelerin betonların zalить yapsalar, soñ töpesine devam etilecek. Endi Allah qısmet etse. 150 adamlıq mında. Birinci nesinde erkekler töpede, ekinci nesinde apaylarğa. Arqasında abdesthane bütün şeyleri temelinen qurulaşın. Endi soñ bunı qurıp tiklesek, Allah qısmet etse, aberge mıtlaq iftarhane, abere dülber bir iftarhane qoysaq, o da kerek. До депортации в селе Гавр было две мечети. Одна из них, Большая соборная мечеть, находилась на месте современного Дома культуры, который построили уже в послевоенное время. В 90-е годы, вернувшись на родину, мусульмане села вынуждены были ездить в соседние села, где есть мечети. После они совершали намазы в здании старой школы. Сегодня в селе Гавр проживает около 85 крымско-татарских семей, которые планируют общими усилиями завершить начатое благое дело – возведение мечети. Они обращаются за помощью ко всем неравнодушным. Endi Allah qısmet etse bu nemiz camimizni tiklesek, inşallah mektep balaçıqları da çoq kele cuma namazlarına. Ana onıñ içün bizim pek büyük nemiz bar bizim balaçıqlarımızğa, bizim kelecegimiz olar. Ana onıñ içün olar oqumışlı, dindar, yahşı balaçıqlar olacaq. Cemaattan para toplaymız biz, alamız. Cemaat yoq demey, bere. Но o yetiştiralmaymız da biz onı. Onıñ içün bizge sponsor kerek. Çaresi olğan adamlar, vot, barlı adamlar yardım etse, biz bek hatımız hoş olur edi. Onıñ içün biz öyle teklif et, muracaat etemiz o adamlarğa. Çaresi olğanı yardım etsinler. Помочь в богоугодном деле жителям села Гавр можно, перечислив средства по реквизитам.